Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute 26 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha Rungtlang 266 sakhan um sac ralhrang pawl cu Nipi khua lei ah ke in an kal. CDF Hakha sinah palik pakhat hriamnam he CDM a tuah. PDF Zoland nih sac ralhrang caah rianṭuantu minung panga an tlaih hna. Chinram le Yawhmur lei panhmi sac ralhrang chungin captain pakhat tal in pali nih hriamnam an chiah. Sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak ruangah khuate 30 in tualchungmi thongkul tluk cu hmunhimnak ah an zaam. Nigeria ah firtawngmi siangngakchia 130 leng an chuah ṭhan hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha Rungtlang 266 sakhan um sac ralhrang pawl cu Nipi khua lei ah ke in an kal. Chin ramkulh Hakha khuapi Rungtlang 266 sakhan um sac ralhrang pawl cu Hakha peng Nipi khua lei ah ke in an kal tiah theih a si. Mah ni 25 ah zinglei suimilam 8 tluk ah Hakha khuapi Rungtlang 266 sakhan ah a ummi sac ralhrang thazaang 15 hrawng cu thawngpang an theihmi a um caah hriamngan Piper le a dang raltuknak hriamthil pawl i kan in nithluaipa caw inn lei in Hakha peng Nipi khua lei ah an ke in an kal tiah tualchungmi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. CDF Hakha sinah palik pakhat hriamnam he CDM a tuah. Chin ramkulh Hakha khuapi chung um palik pakhat cu CDF Hakha sinah hriamnam he CDM a tuah tiah theih si. Mah ni 24 Hakha khuapi chungah a ummi palik pakhat cu hramhram in uknak a lami sac ralhrang rianṭuannak ka duh lo, mipi dohthlennak pau dohthlennak ah kaa tel ve lai tiah hriamnam he CDF Hakha sinah CDM a tuah caah CDF Hakha nih lawmhpinak caah phaisa sing 50 laksawng an pek pinah a humhimnak hmun a phanh tiang ṭuanvo an lak tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralhrang rianṭuannak doh in mipi dohthlennak pau dohthlennak ah CDM in tal a duhmi paoh cu CDF Hakha sinah pehtlaih khawh peng kan si. A humhimnak nan phanh tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah CDF Hakha nih an thanh. PDF Zoland nih sac ralhrang caah rianṭuantu minung panga an tlaih hna. Chin ramkulh Tedim peng chungah tualchung mi hna cu hramhram in sac ralhrang luhter ding ah a bawmchantu hna ralhrang kuttang cozah rianṭuantu minung panga hna cu tlaihkhih an si tiah PDF Zoland nih 2024 March ni 25 ah thawng an thanh. Tlaihkhih a tongmi hna cu Kapsual Khual kum 36, Khual Lian Mung kum 55, Lia Liam Khai kum 48, Siang Khan Khual kum 48 le Nang Suan Gin kum 57 hna an si tiah an langhter chih. Chinram le Yawhmur ram lei panh in sac ralhrang chungin captain pakhat tal in pali nih hriamnam an chiah. Chin ramkulh le Yawhmur ram ah thazaang chap ding ah Pakhoku khuapi in motor pawl he a rak chuakmi sac ralhrang chungin captain pakhat tal ralhrang pali nih an hriamnam an chiah i hmunram hriamtlai phu pakhat sinah an i fonh tiah theih a si. Captain pakhat tal in ralhrang pali an si. Meithal pawl le kuan pawl he an i fonh tiah mizapi ralkap pakhat nih People Spring ah a chim. Sac ralhrang pawl cu motor 100 hrawng in 2024 March ni 22 ah Pakhoku khuapi in an rak chuah hi a si i Kama khuapi an phak lio Mah ni 24 ah mizapi ralkap phu pakhat sinah atu bantuk in an i fonh tiah theih a si. Sac ralhrang nih motor an hmanmi pawl hi tualchungmi hna motor a si. Hmailei an rak fong rih lo. Hnulei hmanh ah tlawmpal cu an kir tiin kan theih tiah Paoh khuapi in mizapi ralkap pakhat nih a chim. Kamlu peng ah sac Tawa tung sakhan an kah i ralhrang pariat leng an thi, pali an tlaih hna. Kawling Kambalu peng karlak ah ummi. Zingkhua ah sac ralhrang le Pyusawṭhi Front thazaang 30 hrawng nih umhmun an khuarnak Tawa tung sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih 2024 mah ni 23 zing ah an kahdoh hna i ralhrang pariatnak tlawm lo an thi pinah pali an tlaih hna tiah theih si. A dikmi thawng a si ko. Chun nitlak kan kahdoh hna i ralhrang pali zong kan tlaih chih hna. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb a kan thlak hnawh caah hnulei kan pil ṭhan. Mizapi ralkap hna cu kan him dih, tiah Kamlu khuapi in tualchung hriamtlai pakhat nih People Spring ah a chim. Sac ralhrang nih Changyo khuami pali an thah hna. Sagaing ramṭhen Tanse peng Changyo khuachung ah sac ralhrang pawl an lut i khuami pa pali an thah hna tiah theih si. Mah ni 22 le 23 ah sac ralhrang thazaang 100 hrawng cu Tanse peng Changyo khuachung ah an lut i U Mo Win kum 43, U Aung Cho U kum 44, U Saw Tu kum 41 le Wai Phyu Aung kum 17 hna cu an thah hna. Cun Changyo khua le Phangkha Cing khua inn 12 zong mei an khangh tiah theih si. Khuami pahnih cu mah ni 22 ah an thah hna. Pa pakhat cu a lu an tan i a dang pa pakhat cu hri in an ṭem i a hngawng an tan. A dang pahnih hna cu PDF an si i Changyo khua pawng ah an thah hna tiah Changyo khuami pakhat nih RFA ah a chim. Thah a tongmi hna ruak cu mah ni 24 ah an hmuh hna tiah theih si. Loinkaw peng tualchungmi pakhat a kapthattu KNDF ralkap pahnih cu kum 20 leng thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Karenni ramkulh Loinkaw peng Pikin Kawtu khua ah khuasami minung pakhat cu kah a ton caah a nunnak a liam i a kapthattu Karenni National Ladies Defense Force KNDF ralkap pahnih hna cu 2024 mah ni 24 ah kum 20 le thlakhat chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna tiah theih si. 2024 February 21 zan ah kum 27 a simi tualchungmi pakhat cu a rit bu in mi a kham hna i buainak a tuah timi ruangah tlaihkhih in hren a si lio ah KNDF ralkap cheukhat nih kan pekmi hna meithal cu ningcang loin an kah i minung thihnak tiang a chuak tiah KNDF nih an thanh. Cucaah KNDF Central chekhlattu phu nih hlathlainak an tuah i sualnak a tuahtu KNDF ralkap pahnih hna cu ralkap upadi ning in kum 20 le thlakhat thongthlak ding ah ralkap biaceihzung nih bia an khiahpiak hna tiah theih si. Mangtaw khuapi um sac sakhan in a zammi ralhrang pawl cu AA nih an kahdoh hna i 20 leng an thi. Rakhine ramkulh Mangtaw khuapi sac ralhrang Tamanta sakhan cu Rakhine ralkap AA nih luhhnawh in an kahdoh i sakhan in a zammi sac ralhrang chungtel pawl zong an kahdoh hna caah 20 leng an thi pinah hriamthil pawl zong an lak chih khawh tiah AA nih 2024 March ni 25 ah an thanh. Mangtaw khuapi Cengchang ramri hngak sac ralhrang sakhan zong AA nih 20 in an kahdohnak hi thlakhat tluk deng a si cang i mah sakhan cu tlamtling tein lak khawhnak dingah AA nih kahdohnak fak deuh in an tuahnak kong zong an langhter. AA nih Cengchang sakhan an kahdoh lio caan chungah Cengchang sakhan in nitlaklei hmun um Yanaumin sakhan zong 2024 mah ni 23 ah tlamtling tein an lak khawh i sac ralhrang thimi ruak ralthuam le hriamnam cheukhat zong an lak chih khawh tiah Rakhine ralkap AA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mandalay ramṭhen palik deputy Colonel Chaw Zin Myint bomb nih a puahhnawh caah a thi. Mandalay ramṭhen ah sac ralhrang kuttang palik deputy Colonel Chaw Zin Myint cu Minchian lei rallam sial in a chuah lio ah bomb nih a puahhnawh caah a thi tiah Naypyidaw kahdohnak thawnglaknak hrampi nih a langhter. 2024 March thla zarhhnihnak chungah Mandalay ramṭhen sac ralhrang kuttang palik deputy Colonel Chaw Zin Myint cu Minchian Myota lei rallam sial in a chuah lio ah bomb nih a puahhnawh i hliamtuar in Mandalay sii-inn ah a thi tiah theih si. Shwebo khuapi ah sac kuttang rianṭuan Dawmiamia Ngeng an kah thah. Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi sac General Administration Office ah cazin tlai Daw Me Mya Nging cu meithal in an kah i a thi tiah theih a si. Mah ni 24 zinglei ah Chebo khuapi Township sac General Administration Office ah cazin tlai Daw Me Mya Nging kum 53 cu sac nih an chuahmi ralkap luh ding in sawmnak catlap pawl cu mizapi sin phawtzamhnak a tuah pinah military service law a tlamtlin khawhnak ding caah biatak tein a cawlcangmi a si caah number 7 sang inn pakhat pawng a um lio ah an kah i a thi tiah Chebo Aman Guerrilla Force ṭuanvo ngeitu nih RFA ah a chim. Sac ralkap luh ding in mizapi a forhfialtu sac kuttang rianṭuan vialte kan in thah dih hna lai tiah Shwebo Ubran Guerrilla Force nih an thanh. Yesacu khuapi ah sac ralhrang umhmun khuarnak pawl voikhat ah an kahdoh hna i ralhrang pasarih an thi. Magway ramṭhen Yesacu khuapi chungah Kacaw phungki sianginn tal in sac ralhrang pawl umhmun an khuarnak hna cu voikhat ah an kahdoh hna i ralhrang pasarih an thi tiah theih a si. Mah ni 23 zing suimilam 5:50 tluk ah Yesacu khuapi chungah a ummi sac General Administration Office, Kacaw phungki sianginn, Ngizani sakhan le sac ralhrang pawl umhmun an khuarnak sizung hna cu PDF nih voikhat ah an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun a bik in Kacaw phungki sianginn um sac ralhrang pawl cu an hmuitinh hna caah Kacaw phungki sianginn chung ummi hmun pahnih cu an hrawh dih i ralhrang pasarih an thih pinah pariat nih hliam an tuar tiah theih a si. Atu bantuk kahdohnak hi Minchia Black Tiger MBT, Hopa Guerrilla Force PPGF, Ngiang U pengkomh Battalion 1 Division pakhat le Drone Stick, Angyame PDF, AMA People Defense Force, YSO TPG Guerrilla Force, Minchiam pengkomh Drone Stick number 1848, Shathuo Technical Cross Team 2 le Tuaitau phu hna i bawm in an kahdohmi hna a si tiah theih a si. Sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak ruangah khuate 30 in tualchungmi 20,000 tluk cu hmunhimnak ah an zaam. Pagu ramṭhen Cohci peng Mong khuapi sac ralhrang hriamngan kahnak ruangah khua 30 chungin tualchungmi 20,000 tluk hmunhimnak ah an zaam tiah Karen National Union KNU nih March 23, 2024 ah a langhter. 2024 March thla chung sac ralhrang le Karen National Union KNU kuttang um KNLA phufonh karlak ah kahdohnak fak a chuak. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih khuate pawl cu cunglei hriamngan hmang in an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang cunglei hriamngan kahnak ruangah khuate 30 in tualchungmi 18,422 hna cu hmunhimnak kawl in an zaam tiah KNU nih a langhter. Khua chuahtak in a zaammi tualchungmi hna cu an umnak khua le ram i an kir khawh rih lo caah sii-ai din-ei lei bawmchanhnak pek an herh tiah ralhrial hna bawmtu pakhat nih RFA ah a chim. Mizoram ah Myanmar rammi pakhat cu mawṭaw pahnak in a nunnak a liam. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pa pakhat cu thilphur mawṭaw nih 2024 mah ni 23 ah a pah i a nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi Salai Lalhre Lian kum 33 cu Tamu peng Khampat khuami a si i Mizoram ah rianṭuan in a kalmi a si. A ruak cu Aizawl khuapi ah 2024 mah ni 25 ah an vui tiah theih a si. Mah thla chungah phungning loin Thailand ram lut Myanmar rammi thongkhat tluk an tlaih cang hna. 2024 mah thla chung lawng in Thailand ram ah phungning lo lut Myanmar rammi thongkhat tluk an tlaih cang hna tiah Thailand media cheukhat nih an langhter. Sac ralhrang ah hramhram in luh ding timi phunglam ser a si hnu ah Myanmar rammi mino tampi hna cu Thailand ram chungah phungning loin an lut i Thailand palik nih an tlaihkhih hna tiah Thai hrambunh Myanmar rammi chiaṭha zohkhenhtu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih RFA ah a chim. Cu pinah Myanmar ram chung kahdohnak a fah caah Myanmar Thailand ramri dihlak Thai ralkap nih ṭha tein venhimnak an tuah tiah theih a si. Tlaihkhih tongmi Myanmar rammi hna cu Thailand cozah nih a sermi phungning tein thlakhat le cheu in thlahnih tiang thongthlak an si lai tiah an langhter chih. Nigeria ah firtawngmi siangngakchia 130 leng an chuah ṭhan hna. 2024 March thla thawkka ah Nigeria chaklei hmunram Gurija khuapi ah misual hriamtlai phu hna nih an tlaihkhihmi hna siangngakchia tampi cu hliamhma zeihmanh tuar loin an chuah zalen ṭhan hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Siangsangruun ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter ning ahcun misual hriamtlai phu hna nih siangngakchia 280 tluk an tlaihkhih hna i cu lakah 137 tluk cu chuah zalen ṭhan an si tiah Kaduna ramkulh cozah kuttang ralkap nih an chim. Mah ni 24, 2024 tlaihkhih tongmi siangngakchia Melu kongkau he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih zeihmanh chimfiannak an tuah lo. Nigeria ralkap hna nih an ram chaklei Kaduna ramkulh he an i pehtlaihnak ramri Zamfara ramkulh ah siangngakchia, nu ngakchia 76 le pa ngakchia 61 cu an chuah zalen hna tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.